Bible ah hin thinlung, thlarau, heart, soul, spirit timi hi a duh paoh khan a thlen. Thinlung, thlarau, nunnak timi hi Bible cu chungah hi a duh paoh khin a hman ka ti lai cu. I cucaah cun kan i Laimi nih cun thinlung thlarau kha fak pin kan ṭhen. Sinain Bible na zoh a si siah cun thinlung thlarau nunnak timi immaterial part kha hi tongh khawh lomi kan minung sinak kha voi tampi cu pakhat deuh khan a hman. I thinlung thlarau kha pakhat khan mun ka chiah piak law. I Pathian nih a kan khamhmi hi kan thinlung, kan thlarau, kan nunnak ca kha a bik cu a si. I asinain cu a kan khamhnak, Khrih nih a kan khamhnak ahcun kan taksa khamhnak zong kha ai tel chih. Ai tel chih nain a tling rih lo. Zeitik ah a tlin te lai ti cun Jesuh Khrih a voihnihnak a rung ṭum ṭhan te tikah khan taksa khamhnak tiang zong kha va tling te ding ka si i Jesuh vawlei i a rung ṭum hlan chung paohpaoh hi cu khamh kan co timi hi na zaw ti lai lo, na fak ti lai lo, vawlei a harnak na tong ti lai lo ti khi si loin na takpum cu harnak a phunphun a ton ko zongah thah tiang a va ton ko hmanh ah khan na nunnak na thlarau nangmah taktak kha Bawipa kut ah him tein um ti khi nena khamhnak kan co kan timi cu si. Sinain Jesuh Khrih rung ṭum ṭhan te tikah cun Rom dal riat caang 19 a ti bantukin sermi thil vialte hi fapa rat ṭhan lainak kha an hngak i an hrum an ai a ti bantukin khamhnak tlamtling Jesuh Khrih rung ṭum ṭhan te tikah cun taksa zawt um ti lonak ram ah phan te ding kan si. Cucaah cun tu lolo se ah cun minung tampi nih kan taksa zong hi Bawipa nih a khamh chih an ti tikah an ti duhmi sullam zong tampi ngei men lai nain zawtfahnak chungin sifah retheihnak in a khamh chih ti hoinak kan chim duhmi si ahcun vei tlau ngaingai khi si hnga. Practical zong in a si kho lo, cun Bible zong ah proof um lomi si hnga ti kha tawite van chim ka duh ve mi si.